Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang mentah merir bayang tatatid kui yang tal iman chmuoy na thngai kiamat rư ko thngai akhirat rư ko jeung nige tha thngai paralok ni kư chi rukon ti 5 thong chomnom rukon iman teang 6 roba jeung kư iman chmuoy na thngai kiamat rư ko jeung hau tha thngai akhirat mun nung chou dol iman chmuoy na thngai kiamat rư ko thngai akhirat jeung chap daem doy sanya bencet ampih tengah kiamat neng propet rebawir senyai neng tengah kiamat ban dari yang hai ta senyai neng tanda tengah kiamat alamat tengah kiamat senyai tengah kiamat rukat tengah barlok neng nukrong pesarat au cuma tak asyarat asa'ah asyarat asa'ah asyarat cipu wajanak neng pih ta syarat syarat min neng ta senyai mana senyai ในทางกิจกรรมเจ้าอัชรอดในรบบ่อใบมือคือจมน้อยดำโป้ในรบบ่อนุในครั้งเสพลิซานุลอารัมเปี่ยกำไรถึงปีนี้ประหะประหะขณีปีพุสัญญาในรบบ่อใบมือเชื่อจมน้อยดำโป้ในเชื่อจมน้อยดำโป้รบบ่อวีสาคือจิตใจมุ่ยในเปรย์เบลีเก็บราวเวสสำนักเตลุทางกิจกรรมสาคือยังหายจากทางกิจกรรมหรือทางอาคราตหรืออย่างไรท่าสาสาเมียนในท่าระยะเปลมุ้ยได้ใครระยะเปลมุ้ยได้ใครอัลลอฮฺสุบฮานาอูตะอาลาบามีบรรทุกท่าวะอินดะฮูอิลมุสาบานในท่าให้เมียนแต่ตรงปนน้อได้ดังอภิการกำหนดในทั้งไงกิยามัดได้ในคำภาษาอาหรับให้ท่าสาสาสาคือจิตชั่วโมงในทั้งไงกิยามัดนั่นมีมาเจอขนมเวียเชียกันในฉบับอิสลามมาในขนมกุรอานนั่งในขนมสำเร็จระบอโอลามะที่ให้ไงบอลโลกท่าซาอะบาซาตายเวียกาลางเพลียมเพลียมเฟอร์ไอมนุษย์พญปาขนมเปลนามวยจังซาอะมาในตะเปลวเลียมวยตะไคลจังที่เอาชิโมตะซาอะสำได้เลยไงกิยามัดบาซาตายซาอะนั่งวิมาอัดปราบเลยดอเปิลอัดมีในนามเนี่ยดังไรวิมีปราบมนต์อเมริกาซานมนต์เลยก่อนได้วิมีนสัญญาบัจเจตถ้าเจ็ดดอลหายสัญญาบัจเจตนะเจ็ดดอลหายโดยนี้ชาวตุสาคือเจสัญญาในทั้งไงเกียร์มัดได้การมีล้างมนต์หนึ่งวิมาดอกมาในท้าสัญญาทั้งไงเกียร์มัดคือเจสัญญาได้บัจเจตถ้าทั้งไงเกียร์มัดเจ็ดมาดอกเลยเจตถ้าทั้งไงเกียร์มัดเจ็ดมาดอกเลยอัลลอฮ์บานมีบรรทุกท่าฟัลยังดูรูนะอิลลัสซาอะตะอันตะติยะฮุมบัลตะฟะกอดญาอัชรอตุฮามีในท่าโดยฉะนั้นพวกแกมันรงจำเอาไว้กล่าวปีกากำหนดในทั้งไงบอร์โลกนั้นนึงมักดอพวกแกพลิ้มพลิ้มนู่นเลยให้กาปิดสัญญาแต่งลายระบบวิ้วก็บานลิกลางหายได้บานในสัญญาบรรเจตถ้าเอาทั้งไงเกียร์มันนั้นบานลิกลางหายบานลิกลางหายประเภทสัญญาในทั้งไงกิยามัดจึงโอลามะกฎมันบานใจทั้งไงกิยามัดนี่ตาสัญญาในทั้งไงกิยามัดตาจะใบประเภทบานใจตาจะใบประเภทประเภทที่มุ่ยให้ตาสัญญาช่างไงวันไหนท่านบรรทออีเจนสัญญาในลางเมาเวียนเอาไปช่างไงที่มนต์ในตลาดทั้งไงกิยามัดนั่นสัญญาช่างไงมุ่ยที่อุตหะโดยเชื่อเสกสัญญาช่างไงคือสัญญาได้บานการลางรู้หายไอ้บ้านกะละไอ้ปันได้วิ่งตอนดอกไงกิยามัดพลิมพลิมตีในชายท้าสัญญาชายโดยจีการตัวมันซาอัลเลาะห์นึกคลายเจนบีจังกาได้อัลเลาะห์เลิกนบีโยมุฮัมมัดสารซ้ำเฟอร์เจนบีนึกเฟอร์เจนโซจีสัญญามุ้ยมันเจตจิตดอกไงกิยามัดหายไปสายจากกอดจีโรโซจงกล้าจีนบีจงกล้าให้อุมัดระบกก็จีอุมัดจงกล้าได้จึงจุ่มร้อนเยิ้งนี่จีจุ่มร้อนจงกล้าใหญ่
ọt miên chùm non cao đó và tốt bị dân tiền đấy chúng ta này tao phải kia hai cái giá mát mềm tiền hải nếu không sẽ đây đi cả hạt đít muối nếu không sẽ phải không nói ra hạt đít sahay tháng pi và này ta hạt đít Bukhari nâng Muslim hạt đít sahay tháng pi nâng cứ hạt đít Bukhari nâng nâng Muslim ông pi Anas bin Malik chân dô ông pi sahabat mình đã chúng ta Anas bin Malik mình chạy thá Nabi sallallahu alaihi wasallam bạn mình prasata bu'ithu ana was sa'atu kahataini wa dhamma sababata wal wusta bạn ấy ta khiêm tới bạn kê bằng chôn xa móc chìm mùi nâng thay bò rổ lộ đôi chìa pi này chân Nabi gọt lớp xa nhà mà riêng pi này bạn ấy về kia khi này mẹ tên chân bạn ấy ta Nabi đã có khai chìa Nabi khai chìa ra sâu lấy hai kia mát nâng chết mặt đỏ là hai kia mát chết mặt đỏ là bạn ta xa nhà mùi ní dương hai ta xa nhà chẳng ai rứ hai ta xa nhà tội xa nhà chẳng ai rứ có xa nhà tội ủa thôi mùi tiệm đôi chìa luôn khai bài chìa pi chùm này đại dương khó bàn riêng pi mũi chìa giặt đó đã khai bài chìa pi chùm này chứ giờ riêng khai mũi chìa giặt nó mình nó khớ nhót nó khớ nhá nè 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 cả giờ riêng pi mũi chìa giặt nó bí đã luôn khai bài chìa pi chẳng luôn khai bài chìa pi ní có chia sẻ nha bằng chia ta chết đọc ngay tìa à mặt đã chia sẻ nha được ngay tìa mặt ông lọc ông mình một tôi khác ích tò rò bà tì xa à tú văn sọc cò lọc mờ mình này ta ca cầm nọt này thay bò rô lốp chết mọc đòn hời hai bệnh chăn có bán bái chia pi chùm này đẻ bà này ta lục khai nó ngà khai mùi mình tông tâm ra chân bà đấy cái bái chia pi bái chia pi mùi nằm kháng cái này mùi nằm kháng kháng này cho nên chia sẻ nha này thay kia mặt này chứ sao nhà này thay kia mặt đấy cứ ca lịch lăng nơi phương nơi tức đây Hijaz ca lịch lăng phương nơi tức đây Hijaz cứ tức đây Mạc năng mà gì nè ca lịch lăng này phương này phương nâng cứ lịch lăng mà dù cho nam đại hải lịch lăng mà dù cho nam đại tâm tí sát tổ vọt tì pram tì bởi môi này hay chứ rõ và tì pram tì bởi môi này hay chứ rõ hả lấy này dược nó sát tổ vọt tì đọc pram hay đại phương nâng phư rồi hốt tới đó bút rõ nó tự đầy chung ai bằng đấy tại sao thì phương việc khoáng việc chai khoáng chung việc phư rồi hốt tới đó tự đầy bút rõ hốt đó tự đầy bút rõ nếu không sẽ đầy đề ca rồi bó Abu Hurairah radiyallahu anhu bà mẹ chia tha Nabi sallallahu alaihi sallam bà mẹ bà sát tha la taku musa atu atta takhruja narun min ardil hijaz tuvi'u anakal ibil bibusra mà này thá hai bò rô lốp nâng mình toàn mọc đào tế lúc ta ta miên phương lịch chảnh nước đâm bọn Hijaz đâm bọn Hijaz cứ tức đây mà cả mà tìm án ấy ai ta Hijaz hai có phư có sát ốt nơi ai bút rõ bà này xong bây giờ có bọn sát ốt có ai mơ khơi này có bọn sát ốt có ai mơ khơi này phương mùi nít bất chí bàn lịch lăng chanh bà cót mền đôi ở vậy đây là vì sao sát bàn bạp cứ nơi đàm khai dù mà đà là khai rõ nơi trong chân năm và mùa rồi ha sắp buồn trong chân năm và mùa rồi ha sắp buồn nơi hình rõ nha và mùa rồi ha sắp buồn ấy nơi hình rõ còn lại đẹp lời nụ chân cứ nơi thang cao trong mà đi nè thang cao trong mà đi nè phơ ai bà lai tiếng ọ hô ở phường bà này bà lai đã miền tức nâng ở miền tức ấy bà này sẽ tập lường phơ ai mà nụ tiếng ọ phay rồn thốt nè nó ai đó bòn xàm có bán mơ khơi bị đẻ bà này bị phư bị chai khăn mình tên ai nè nó bút rõ có ai mơ khơi có rõ bò sọt ốt đôi xa bình lưu phương nụ đôi nâng ở vấy đây là vì sao là xa lắm bàn prạp đôi nâng ở vấy đây là vì sao là xa lắm bán mà prạp tích chế bán cả hết mình bà này thay là vì prạp mùn và tóc mơ bà chê chích bằng bờ rồi cho nên bà chích bằng bờ ra tổ vót tớ bàn chanh phương nâng tớ bàn chanh phương nâng nó ngay có chia sẻ nhà nằm chênh đuôi ảnh chênh đuôi ảnh hay là chết ngay kia mà nó miên phương mà tăng tiệt từ một tiết dừng riêng đó là phương nó nâng chênh mà đo tiệt chứ mà cha cha người ta phương chai ca đó vì bị chai tăng ổn mộng bộ phê tí pì bộ phê tí pì cứ sẻ nhà cả đà mấy sẻ nhà chụp ngay ta mới sẻ nhà cả đà sẻ nhà cả đà cứ sẽ nhá đại cát làng hai hai nơi bần to cát làng chưa bần to bần tọp mày cát mà đo hai ập toàn chọc đấy nơi bần
បន្តបន្តទៀតកើតឡើងបន្តបន្តទៀតដូចជាគេដូចជាសញ្ញាប្រភេទនេះមានច្រើនដូចជាស្ត្រីជាទីសកលប្រសូតបានកូនដែលខ្លាចជាម្ចាស់របស់ខ្លួនអ្នកដែលធ្លាប់គ្មានស្បែកជើងគ្មានសម្លៀកបំពាក់ជាអ្នកខ្វៀលបពេនិងជៀមបានប្រជែងគ្នាក្នុងការសាងសង់អគារខ្ពស់ខ្ពស់បានអ្នកធ្លាប់តែអត់ធ្លាប់តែក្រីក្របានខ្លាចទៅជាអ្នកមានខ្លាចទៅជាមហាសេដ្ឋីខ្លាចទៅជាអុកញ៉ាហើយប្រគួតប្រជែងគ្នាក្នុងការសំញែងអំពីទ្រព្យសម្បត្តិដូចមានបញ្ជាក់នៅក្នុងសេចក្តីរាយការណ៍នៃហាឌីសជីប្រៃលហាឌីសជីប្រៃលយើងធ្លាប់លឺហាឌីសជីប្រៃលហាឌីសដែលណាប៊ីនៅកំពុងតែអង្គុយជាមួយសាបាត់ស្រាប់តែមានបរោះចម្លែកម្នាក់មានបរោះចម្លែកម្នាក់ពាក់អាវសសក់ខ្មៅក្រឹបចូលមកដែលអត់មានសាបាត់ណាម្នាក់ស្គាល់ទេហើយអត់មានសញ្ញាបញ្ជាក់ថាធ្លាប់ធ្វើដំណើរពីឆ្ងាយទៀតអញ្ចឹងសាបាត់ចម្លែកជាហាឌីសហ្នឹងហៅថាហាឌីសជីប្រៃលបានជីប្រៃលបានតំណែងខ្លួនជាមនុស្សហើយមកជួបណាប៊ីជួននបីសរសើរហើយមកសួរអំពីអ៊ីស្លាមសួរអំពីអ៊ីម៉ានសួរអំពីអ៊ីហ្សានតោះមកសួរអំពីថ្ងៃកិយាម៉ាត់ជួននបីបានឆ្លើយថាគ្មានណាដឹងទេថ្ងៃកិយាម៉ាត់អ្នកដែលសួរហ្នឹងនិងអ្នកខ្ញុំនេះអ្នកដែលគេសួរហ្នឹងអត់តែអត់ដឹងដូចគ្នាជួនសាបាត់អាជីប្រេហ្នឹងបានសួរថាបើអត់ដឹងថាវាដល់ថ្ងៃណាទេជួនប្រាប់ពីសញ្ញាជួននបីក៏ឆ្លើយប្រាប់អំពីសញ្ញាដូចឯគាត់ថាយ៉ាងម៉េចمال مسؤول عن نبي أعلى من السائل قال فاخبرني عن أماراتها قال أنت لدى الأمة ربتها وأنت رى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان من إذا نبي لا ستري كي تزقى بان برسوت بان كون كي خلاي تجي جواني وكون كي كون تزقى ري ប៉ុន្តែកូននឹងកើតមកខ្លាចទៅជាមេវិញខ្លាចទៅជាវាយនាយវិញរបស់នាងនៅពេលអ្នកក្រខ្សត់គ្មានស្បែកជើងគ្មានសម្លៀកបំពាក់ជាអ្នកកងវាលជាមសង្កេតថាខ្ពស់ខ្ពស់ប្រគួតប្រជែងគ្នាបែរប្រគួតប្រជែងគ្នាសំញាយទ្រព្យសម្បត្តិនេះគឺអ្វីដែលណាប៊ីបានប្រាប់នេះជាសញ្ញានៃថ្ងៃកិយាម៉ាត់សញ្ញានៃថ្ងៃកិយាម៉ាត់ជាសញ្ញានៃថ្ងៃកិយាម៉ាត់ប៉ុន្តែសញ្ញាកដាលដែរគឺក្រុមកុហកបោកប្រាស់ប្រហែល30នាក់បានអះអាងថាខ្លួនជានប៊ីបានន័យថាអ្នកដែលតាំងខ្លួនថាជានប៊ីហ្នឹងមានរហូតដល់ទៅជាង30នាក់រហូតដល់ទៅជាង30នាក់ចាហ្នឹងធ្លាប់កើតមានហើយហើយឥឡូវនេះក៏នៅតែបន្តកើតហើយទៅខាងមុខទៀតក៏នឹងអាចកើតមានទៀតដែរអ្នកដែលតាំងខ្លួនថាជានប៊ីអ្នកដែលតាំងខ្លួនថាជានប៊ីនប៊ីសសាបានមានប្រសាសន៍ថាឡាតកូមូសាអាទូحتى يبعث الدجالون كذابون قريبا من 30 كلهم يزعمون انه رسول الله បានន័យថារ៉ាស៊ូលឡោះសាឡាហ៍សាឡាមមានប្រសាសន៍ថាសាអះឬថ្ងៃបរលោកនឹងមិនទាន់កើតមានទេលុះត្រាតែមានលេចឡើងនៅពួកកុហកបោកប្រាស់ប្រហែល730នាក់ទាំងអស់នោះបានអះអាងថាខ្លួនជាអ្នកនាំសាររបស់អល់ឡោះបានន័យអួតថាជានប៊ីអូថាជានប៊ីក្នុងហាឌីសមួយទៀតដែលកត់ត្រាដោយអ៊ីម៉ាំអាប៊ូដាវូតនិងទីរមីស៊ីនៅក្នុងសៀវភៅកំណត់ត្រាហាឌីសរបស់គាត់ទាំងពីររៀបការអំពីសៅបានអំពីនប៊ីសុលសាឡាមបានដែលមានសេចក្តីថាវ៉ៃណូសៃយ៉ាគូនូហ្វីអុមម៉ាទី30កាザបូណាគុលលុហុំយ៉ាហ្ស៊ូមូអានហូនប៊ីវ៉ាណាខាតមុននប៊ីជីណាឡានប៊ីយ៉ាបាឌីបានន័យថាពិតប្រាកដណាស់នៅក្នុងអ៊ុម៉ារបស់ខ្ញុំនេះនឹងកើតមានឡើងមនុស្សចំនួន30នាក់បានន័យប្រហែលជា30នាក់ទាំងអស់គ្នានោះសុទ្ធតែអះអាងថាខ្លួនជានប៊ីបានន័យតាំងខ្លួនថាជានប៊ីខ្ញុំគឺជានប៊ីចុងក្រោយបង្អស់គ្មាននប៊ីបន្ទាប់ពីខ្ញុំទៀតទេជាប់មាននប៊ីបន្ទាប់ពីគាត់ទៀតទេអញ្ចឹងអ្នកដែលតាំងខ្លួនថាជានប៊ីសុទ្ធតែជាអ្នកដែលកុហកបោកប្រាស់អ្នកដែលកុហកបោកប្រាស់មានអ្នកដែលតាំងខ្លួនថាជានប៊ីមានអ្នកខ្លះតាំងខ្លួនថាជាอิมามมะฮ์ดีបន្ទាប់មកតាំងខ្លួនថាជានប៊ីដោយដែលបានកើតឡើងឈ្មោះថាសម័យថ្មីថ្មីនេះដែរឈ្មោះហ្គូឡាមអះម៉ាត់អាកតយ៉ានីរហូតដល់គេបង្កើតបានជាក្រុមថ្មីគេហៅក្រុមអះម៉ាឌីយ៉ាក្រុមអះម៉ាឌីយ៉ាដែលក្រុមថាមាននប៊ីបន្ទាប់ពីនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉សាឡាំឧទាហរណ៍មួយទៀតការលេចចេញនៅភ្នំមាស
nơi trong tuần lễ phù rọt hai mà nụ nâng cọp nâng cắp xâm lạp khí đã mấy đất nào mà vì đối miễn bạch chết nơi trong hadith Abu Dao Abu Huraira radi Allah anhu đã miễn sạch đầy thá anh nâng nabi sallallahu alaihi wasallam la taku musa atu hatta yahsiral phù rọt an jabalin min dhahab yaktatilun nasu alaihi fayuktalu min kulli mi'atin tis'ah wa tis'una wa yakul kullu rajulin minhum la'alli akunu anal ladhi anju min nai tha nabi sallallahu alaihi wasallam min prasa tha khai bor lok do sa ah ning mon ton kaat mien lang te lu tra tae na khrong tunle furat te furat tunle na ka arab nung tunle furat ban thau lang na phnom mi manu ban kap samlap khnie dambei dan dam yok vi rohot do manu 100 neak tra ban slap os 99 neak ban nai chraen men te sol ta mne hai mne mne ban nyei ta sengkem ta khnyom keu che neak da ruoch khluon ban nai samlap khnie teu samlap khnie ma dambei trop samat dambei mie sanya muoy ni neu mon ton kaat laeng aton lech chaing te aton lech chaing te chung jeung chou da prapheth ti 3 keu sanya thom ban nai tha neu pe da chaing sanya nei ma nang kiek nang thngai kiyamat men te nai hai nabi chop tuol yok taubat hai allah Allah chop tuol yok taubat hai om mien nei na mien sit ban nai tha pi mun ma pana tram pa nang pe da khoeng hai teup nang mien chumnue allah chop tuol yok hai allah chop tuol yok rư ko pe khoeng chang ma nom nei taubat ko allah chop tuol yok hai allah chop tuol yok hai sanya thom keu chi sanya da thngai borolok nang kaat laeng bontop pi vie lech chaing ban kaat laeng phliem phliem sanya thom ni mien chumnuon 10 sanya chung sanya thom nang mien mien 10 mien 10 sanya tiang 10 ni neu mon ton lech chaing da lai te ni pe bachaban ni ban ni tha ba chaing ma keu dol thngai kiyamat hai ba chaing keu dol thngai kiyamat hai imam muslim ban kot tra sekdai reka hadis muoy neu knong sepau tonat tra hadis robos kot da mien sekdai tha an hudzaifah bin asaid qala ittala an nabiy sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natadzakar qala ma tadzakarun qalu nadhkuru as-sa'ah qala innaha lan taqumu hatta taraw qabla 10 ayat fa dzakara ad-dukhan wa ad-dajjal wa ad-dabba wa tulu' asy-syamsi min maghribiha wa nuzul 'Isa ibn Maryam alaihi salam wa Ya'juj wa Ma'juj wa thalathata khusuf khasfun bil masyriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jaziratil arab wa akharu dhalika narun takhruju min al-yaman tadruddun nasa ila mahsyarihim. Ini ciri wajah rabah imam muslim. Oh di sok tau sok tau kau berin prek lengit hai yuk mau ni tiada yang sok kau minta minai tha nabi sallallahu alaihi wasallam ban thai muoy nabi sallallahu alaihi wasallam ban mok dol khana pu yeung kampong tae pi phiasa khnie nang hai lok ko ban suor tha tha pu ne kampong pi phiasa ampi ai ពួកសហបតបានឆ្លើយថាពួកយើងកំពុងពិភាក្សាអំពីថ្ងៃបរលោកឬថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់បានជជែកគ្នាអំពីថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់លោកក៏បានមានប្រសាសន៍ថាពិតណាស់វានឹងមិនទាន់កើតឡើងទេលុះត្រាតែពួកអ្នកបានឃើញនៅ10សញ្ញាមុនសិនឃើញនៅ10សញ្ញាមុនសិនលោកបានរៀបរាប់ថាមានផ្សែងទី1មានផ្សែងបានផ្សែងរហូតដល់ងងឹតទាំងអស់បានងឹតដែលគេថាងឹតមេឃងឹតដីណាណាំតោះមកយើងមានដាច់ជាលតោះមកមានដាច់ជាលទី2មានសត្វកសត្វដេរិឆានហ្នឹងវាចេញមកដើម្បីបែងចែករវាងមនុស្សល្អនិងមនុស្សអាក្រក់វាបោះត្រានៅលើអ្នកណាល្អអ្នកណាអាក្រក់អ្នកណាកាហ្វៀតអ្នកណាមានអ៊ីម៉ានអានេះយើងក៏រាប់សិនតោះមកបានយើងរៀនម្ដងមួយម្ដងមួយយើងរៀនអំពីសញ្ញាទាំងអស់ហ្នឹងម្ដងមួយម្ដងមួយព្រមជាមួយនឹងលើកយកមកជាមួយនៅដាលីលលើកមកជាមួយនៅដាលីលបញ្ជាក់តោះមកទៀតមានថ្ងៃរះពីទិសខាងរើពីទិសខាងណារើពីទិសខាងលិចអារើពីទិសខាងកើតហ្នឹងអាថ្ងៃធម្មតាថ្ងៃធម្មតារើពីទិសខាងកើតប៉ុន្តែបានសញ្ញានៃថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់គឺវារះពីទិសខាងលិចមកវិញរាល់ថ្ងៃនេះវារះពីទិសខាងកើតមិនអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាបដូរទិសវារះពីកើតពីលិចមកវិញអាហ្នឹងដល់ថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់រះពីទិសខាងលិចហើយការចោះមកវិញនៅនប៊ីអ៊ីសាអាឡៃហ៊ីសាឡាមនប៊ីអ៊ីសាចោះពីលើមេឃមកវិញតោះមកមានយ៉ាក់យូចនិងម៉ាក់យូចមានយ៉ាក់យូចម៉ាក់យូចហើយមានដីស្រោបចំនួន3កន្លែងមួយនៅទិសខាងកើត
mui nơi tư khả lệch nâng mui tiết nơi ô bật phíp Ả Rập nơi Ả Rập hai trong cơ hội kế cứ phương chênh bí bà tê Yà Mân kiêng mà nụ tờ rô còn lại tổng hộp rộng khí nê rô bọc bộ kê bạn ấy đã nâng miền phương mui tiết trong cơ hội kế nâng miền phương nơi môn nâng thay kê Yà Mân nâng mọt đó nâng khá nông hạ đế xanh tiết miền rùm lực ông bí imam Mahdi miền hạ đế mui tiết rùm lực ông bí imam Mahdi ca cầm tích cạ bà hay miền ca cầm tích cạ bà mà như ta cạ bà nâng nâng trời bàn kê cầm tích trời bàn kê cầm tích hai ca lợi vô cầm pi cổ an bị phai đầy hay là thay kia mặt nâng Allah nâng đọa vô tờ vĩnh cầm pi cổ an cầm pi cổ an xong bây nẹ đã thọp tình tình trăm cổ an nâng Allah đọa vô tờ ngọt mà này ta ăn miền nẹ tình tình trăm thì ăn miền nẹ trăm để đọa ngay kia mặt đai nâng trời lợi vô mọc bằng hàng sở nhà tình hòa nâng trời lợi vô mọc bằng hàng chiếc bản toàn và tốt được hàng cỏm rùm chùm môi nâng sạch đấy rê ca hà đích chiếc phó tàng phong này chứ đồ dường gì mình chắc dường nâng lực dấu lặng màu bằng chết hai chùm môi nâng đà lì chùm môi nâng đà lì phía cha này ô là mà đài lập bay lập bài bàn bằng chết thá sở nhà này thay bò lộn thông thông tiền ọ miệng đọc cứ sở nhà tiền bày đài tớp nâng ban đếp rộp ní nâng sở nhà xây tiệt đài bàn bằng chết nông hà đích sổ dây phá bên acid đói mình rốt bằng châu sở nhà này đầy sổ tiền bay gần lành bất tất cả đầy sổ ní tất mên chế sở nhà này thay bò rộ lộc thông đốt miên bằng chế khăn hông hà đít thay vì chế bất tất cả đầy cát láng chế cách chấp âm này sở nhà tiền đọc nụ bà này thá hạ đầy sổ nóng môn kì hạ đầy sổ nóng môn kì bằng chế lơ rương ní cư sẽ đầy rê ca hà đít mua tiết đầy rê ca ông pi hồ dây pháp bên acid này đầy cọt tra đầy mà muslim trong sếp hơi cũng đã tra hà đít rồi bỏ quán đại trong nước miền rệp rọp tất cả đầy sầu menu nâng rụm lực xây nhà xây xây tiệt hadis nước miền sạch đầy thả inna sa ta la ta ku nu hatta ta ku na ashru ayat khosfun bel mashrik và khosfun bel maghrib và khosfun fi jaziratil arab vật tu khôn vật dajjal nâng là hốt đó xây nhà trong cõi cho nên bí sao sao ba miền sa ta tất bậc cọt nà hay bỏ lốp nâng mình cát miền tế lúc ra đại bàn cát lá nơi sở nhà đọc sần bởi tất cả đầy sốp mùi nơi tư kháng cát mùi nơi tư kháng lếch nâng mùi tiết nơi ô bật phí bà rạp sáng tình chờ nâng rộp riêp rộp lô hốt mùi mùi lô hốt đó trong trong bình chốc này hả đi tưởng đọc bà này ra sở nhà tiếng tiếng đọc nâng mà tòa máu có riêp rộp sở nhà đại nơi sò nhờ Imam Qurtubi rồi mà lốp bàn là dễ thá dùng tam sạch đầy rì ca ní bằng chìa ta sạch nhà đập bộ kê cứ bật tất cả đầy sổ tổng bảy mà này anh ấm muôn kì bật tất cả đầy sổ bật tất cả ní thuộc miễn cát làng khá nơi xa mai ca nà bí sà lòi sà lắm đồ đàl imam ếp nu và hát mà rầm lực bật tốp chân bật tốp bì ní tới cứ dương đo ca rượu rộp ông bì sạch nhà thông thông ní mùi bộ rôm cho mùi nâng đà lìl chân thay ní dương sạch